Sumarið hefur verið ömurlegt. Hvað þetta gera hérna? Það eru bara drullusokkar sem halda fram hér. Kamelgulir frakkar og fingur. Þetta með tréð. Þetta er aldrei skuggi svona sem að fellur á vallinn hjá okkur. Þetta tréð verður látið í friði. Hefurðu séð köttinn minn? Hann horfinn. Æjæ. Og við erum farin að skaða hvort annað. Þess! Það er allir að horfa okkur það. Af hverju látum við svona? Þetta er óþolandi ástand. Þetta er ekki viðbjargandi, hvorki þér mér hjólreiðan með því. Vitið þetta? Það endar ekki hér!